Insigida nga napakleb kenata iti maysa a lalaki kalpasan na napaltugan ti manin ano adaras iti mapapati a kalibre 45. Basarmet lang tinarakobre a pito a kapsula. Ang nakatiruan tinaduma-duma nga parte ti bagina kang ronaan ti rupa iti nagbalin a biktima. Ti biktima ket ni Felix Rabena Jr. 29 ti tawen na agpaspasada iti tricycle nga agnayad iti barangay Paratong Santa Catalina Ilocosur. Segun ti investigasyon iti kapulisan iti nasao nga ili ni Rabena ket madama na nga daldalsan iti ipaspasada na nga tricycle ket ita nakellaat-latan nga pinaltugan iti dua a nakalugan iti motorsiklo nga nagturong dati daya nga nagpalaod dagiti masuspecha. Itay laing oras ti alas 6 aday iti call dito opisina mi ti concerned citizen ket nga dati nagpaprok di barangay Paratong ket immediately proceed kami ti barangay Paratong isu ti bagada nga nakapasamakan na iti nga insidente ket ti makadanong kami di nakita mi nga bangkay na napaigdang nga tao nga na plongat iti adigo si tidara ti ropa na ket mabayan iti panag-investigasyon mi di namon milangen nga ti biktima ket ni Felix Rabena Jr. Kabsat iti agdama nga barangay captain iti barangay Paratong. Awan ti anya nga nagbaling nga records ti kaming iti kapulisan ni Rabena. So nga aramiden ti naingit nga investigasyon dagiti kaming iti kapulisan. Tapno maamuan no sino dagiti akin aramid iti pambaltog ken ni Rabena. So far ket awan pa metlayeng ti series si incident nga naka-involvean na no naka-track record na ditoy ket gim-imbestigar kami nga rod damdama kami kadagiti naduma-duma nga kakabagyan na tattao nga maalami ti kawan panutot ng titan o daman dagiti naka-involvean na nga insidente ti previous nga laldaw. Segun tinatakamat ng opisyal, adda dagiti nakarkariri, iti nagkalkalabes nga tawen ni Rabena. Ni kapitan di panagsaludsod ko itatayag sapa ket DJ ket ibaga namet nga adda dagiti previous nga kinaririda iti pamilyada so DJ ti maysa nga takwaten minto pay rayan. Gapuan ang tarasakit pa lang itinakim dagiti pamilya iti biktima, ani Rabena, saan ta pa lang kahit agsao maipapan iti kapamilyada nga pimusay. Panawagak iti kailyak iti nga sa Santa Catalina, itinda ko mga tinananay nga suportar, mabayan iti panakaiganwat iti linak kental na, nagkastagat napintas metlaeng, iti kaming ti kapulisan kiti tatataw tapno kasta agtalanay metlaeng iti nanay nga ornos kental na ket no siya sino man iti makamo wenno daman ti knowledge na daytoy nga pasamak ket sanda ko mga magbuteng wenno gumdeng nga may mangi text kada kami tapno kasta ket masulbar metlaeng daytoy nga insidente. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.